Lasi penangan adim sami se kacelang adim sita kavidet penajok siksak munitum kesu kun iya tum penang anak tum siksak pilo laso penajok ajek tum ki virnang sami dolo achethe chivung detektif hal daglong masami dolo nason taksi nili putuji pubangke se kacelang ipon ahem konglong mate 102 104 108 lason thoms tami se kacelang adim long bangke akenang sot ke dolam nang ji bangke lasi penang an se kacelang adim mate hospital long stami nili lang lo je agari matawe aku ihung vedapot kunani keso ke lang pon ni develop dangte anut kapre keso serious apan bange kang thum dam je bangke siksak ekrung tiktik la sopena jok munit atum apan pejog ni depen apran dam je tiktik la puson setami penang an akes ni lista mi theglong pon long lo la pena la son tak si nili pudam jibu bangke penangan arleng the atom banchuning rikang tungbang la puhanlo je ritum akarbi ang long seta penangan ke thekre amnit mate ke charlie stami penangan ke do munis tami dolo lasi nili pudam jibu bangke Karbi ang long autonomous councilor do bangke DC ADC non lapen ke deputy speaker setami mate mate raikom sahi IPS setami mate forest bureau officer hahu setami lapen ke lo ke than atum pusita lo ke thana tum pustami se kelang pustami ajada department tinalong stami elitum kopilo plutangte elitum Karbi Akhei hijanjan si vorengang hoi bangke aprang si elitum chipek pon labnang lang lapu kali plutangte elitum Akhei tum kaching thur bangke avedet po lasinili kipudam ji alam the bangke aku penanganat tum bangke kopilo butangte council along rat kechari phan tiket setami EM mate MSc MLA setami penangan bang akaprek ilitum Karbi Akhei pen bang akaprek asu mate bang kengsang asu ophan akaprek Akhei phan ilitum kipipon lake ilitum kilu kamlo pusini like pudamji labang ilitum ki joglu kamlo lapen ke ilitum bang amek angden ilitum therak mimi alam athema plutang te ilitum phan kiludet po bang ke ko anlo ma po ke bang tum ilitum phan ke ladak pansi thek dam long dak lo la sinili pachini gang tung bang ke la puson han lo je EM mate MSc lapen ke MLA sitami ilitum methanga khai phamsi chipi ponang ji lake ilitum $60 on a long stamido napen ke ilitum karbiang long labangke kapre kasona district mute kapre kason adde tason kali ladak bangke ladak bang hen itum karbiang long henlo abinong 6 schedule area bangke la silitum bange kupilo blutangte akenang sot lam bangke la puson henlo
elitum bang Akhei long sami elitum tangka maha sami chuandun danang ji pen chuchu danang tangka fan amme ke thepena jogni kupilo plutangte elitum ye mate messi sitami elitum tiketang hoi ke George danang ji lapen ke jongsi amithang jongsi ke hai ji upon kopilo la aning che thedo pulo tangte thang ka pheri abdenang ji nilitum biji pitum si hai vek ji kapre katum abangke hai an e pu jongsi an chi chini lor pulo tangte kopilo pudam ji bangke Huruputhar constituency lapen ke Development constituency Anparas tame Hawar ke hat Hawaraghat constituency lapen ke Kupuli constituency along tins tame elitum Kupilo butangte elitum mithang Akhei si elitum Kupilo butangte yem lapen emisi tikes tame chipi ponangji pusi nili chinilo jongsi BJP tum sitamil upon ke misena kam ke claim lo pulo tangte elitum EMMC atiket stami elitum mithang Karbi tum hanle pidet stami high veg jile bangke lasi thang pheri ka wipin pen thang tangka maha ke chudun de pin pen elitum ame thanga khai phanle chipi pon lo nang pusi nilihin pen si nili than pachini kang tunglo lapan ke lancho si nili than pachini pen lam sami tonic kokpo lapan ke mo anarni ko apor chemicalong ahud ansi nang litum pen lam ching kiche than thu popusi nili lam thesi hini than pachini pen lamsi tonic kokpo kadukawe Karbi every life ke do ana fan sami nilihin pen kurang thu pajirak lo kurang thu